Oi kong bang, itum kai ke lapu chulomon di, bang bang tum la KTM pai pen korjang thapon lep lep hi dam hi dam pu. Itum songson ke available ke di kai along ta kejut lomon di. Chepakom nangne ko mekpong, itum ta namlong vekji hu. Sita korong bang, neke bike kari olo, mena si namlong si rak ma pu chonghong dinglo, nepo aphan si neke. Namlong per ko mekpong chonghong dinglo bang, ta nepi sar ta ton thek thilo tiko, lahai ke nang ta jok dudun heri no. Sita korong bang neke pinang ma bang KTM pai longle pute neke chinbo longle philang jordam labi ko rong bang neke chinbo. Jordam tha, mo ke nang bang kereng kedo long chitin kong manang, an ana chudun longle dan nang iko. O ko nephan nang theng hai pulo, hem ke ninu vet lang ko pensu ke nephan nang kanghon ong si po mang des ko ne pai dome, nang pilo mathan nok ke. Chepanda de ke hem lo penda lang han lo bang ring sudun nang ke pupi de si. Wi kong bang, chong mari kong nang pulo tong de ke ho. E, ne de ke nangphan nang matha dunlo neke. Bike ke nami pusi, lasi tangka nangrap dun pulo ta. Ale be bhai, nangrap nangne, ne duti ke nang matha nangne chinbo ak pen ko aru than, ne girlfriend chethap ta ke nangphan thapon pe chinbo, nang chibi ding tu. Okay bhai, chok challenge, ne ta penang bong nam tan ni pilo la. Bhai, ri lo, ne long sina challenge dun hai tumi. Nang ik long challenge dun lo, hi nang ik mekpong long ke, he ko, nang son son ni thang ta lang ho so lang nang ke. To ti, akleng tong si bike long prank ma, akibi tong si bike long prank ma. Hala challenge nang, chinbo, kedam lo ne ta. Da, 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 mo da, nang ke hadak chiru dam nang lang, nang mekhri pumba chipluk ta ke bike long lang, nang mo da, nang ke da. Kedam lo ko mekpo. Da, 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 mo da. Kosonlo la, ne ta bike hanam te ne pon pe tam longle ma lo. Mo ke theng plak plak pe nang party dam ta ke matha ti lo. Chano hang dam lang pa lo. Non malom ke news langle pin lo, lun arju rong tik lo ba news lang, news lang, news sak lap tik la, si lun ban arju rong pu lo. Ba de, non malom de la, KYF photo ke viral video. Na, hok le dam ta laso video, Facebook along le dam ta laso video, Instagram along dam ta laso video, YouTube along dam so video, bai te ma pirthe tal ho. News le lang ta laso Karbipi pen la sarpimar bochoi atum chapri chapra atum news atum sai de ma langdun thai ta ave pirthe ta sekdun lun lo. Oi, laso mar bang ni bang thom sarpimar chompok prak non malom de ke ba de. Oi, la sarpimar non ta lapi non dokok kok ta la kadun lang achalang bai te ma pirthe ta lo ho. A few moments later. Woi, kebo, kacamare matha ding mari konang ke ho. Hei, kumi dak pathiri tema kopilo baba nang ke vang ne long ke ho pini ke. Kam do kapu, nangphan ke, nangphan kam vet talang mati. To, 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 kam nang thane ke baba, kopi kam ne lang vang ke, kai le nang pulong chehang hele pini nang pulong ke vang ke ne ke pini so dak kam bon puku. Kam do kapu, nangphan ke ning chinghon talang han ne ke. Oi, Theru, kopi kam mati ko, nangthan sera ho, ne kedam tang office chinbo, kopi kam lo, nangthan not, kethan jit nang than phinot chinbo, ari pading reng ne lo, kopi kam lo, than not ta. Kosonlo lo, than den ma lo ne pohan, bike nami pu alam. Chepatur ne cheplang lo lo. Angthengno hang, tanpon nangtheng nangtheng lam lo. Pini ke hang, bei, ajano, chei, hello man. Opo, po, ne bike namji pute po ho. O Theru lo, kopisi nang bike nangkehang lo, konat pen tangka lo, bike nami tangka nang long do ma ha? Alano po ne nam vei nam ne pute ne ke an chuche, school dunde, cross dunde, ne chini bo he, banjit po tum ke bike do rep side le, ne ke bike ta ave, cycle ma vek dun le, ne ngoi jin lo. Cheplang tang lak ri nang, nangpo lang ri tu chinbo he, nangpo pi man kethan, nangpo ke aphrang ne school ma cycle chini achak ne king ba dam le bang lo chinbo, bike ta na avelo so mare chinbo. Nangtum song song non si kereng melo, aphrang itum ke cycle ta ave, bike ta avelo, non ke nang ke cycle ne do thulang chinbo. Netum aphrang ako ke avelo, hai ke chinbo, cycle ta avelo. Na bahari ke thelo, asave nang school dun si nangpo arong chipidun re. Hit. Aphrang nang hong nilo ko pu nang ta, aphrang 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 atum akai ason nilo itum ke non ove, mi tum akai si ke chelar lo pu nang chini lang ma ko pirthe si ke sek po pare chinbo. Lam nang thare so, nangphan ke hedi, nangphan ne mekshon lok si nangphan suring koi hu chinbo, bike kehang ya film lo nang de ke nang banchi jor det pathi lot ta bike masi long si longle chinbo, nang ne chibi dingo labang ke. Namlong veng ni po de, bike namlong veng ni namlong le pote ne ke chinbo longle phrang jor eji hi. O sala nang nephan lam thang na sala pon si sala damde lam ta nang kethan ma duk thima nang ha, damde lam na dam tapan nuk thima duri. Namlong veng ni po de, namlong veng ni namlong le te class damde ne pini pen ne hem yang ri mana chini. Osomar ta pu mat hang tap hang phru. Non malom osomar ta lapu cholo. La bike avelo pulote ekdom asap ta ketoi lam arjuje lo, arjuje lo. Non tu ke bike duchit ke phartu lo para ke. Hala arloso thengno lom te bike pachat je ke peng peng pi ho. Ladak halo mo chokche ke api apo kesung dun nai ke pu mat. Lapen atum tame bike kenam manchi renat kamali. Bike kenam tame sitame pachat uri. Chinbo. Lalo kardom lo kadokave ta. Labangso video lang lang pati nangtum subscribe non like non de kadokave ta. Tumi tame kurang thu.